respecto a la ocultación, tenemos las propiedades que se miden, que serían los alineamientos, las deformaciones internas, la apertura de las juntas, el nivel piezométrico, el caudal de filtración, la calidad de filtraciones y las acciones sísmicas. Entonces acá tenemos una lista de las ubicaciones en las cuales tenemos que monitorear estas propiedades y el tipo de instrumento que utilizaríamos para monitorear cada una de ellas. En los alineamientos hablaríamos de puntos fijos o microgeodesia, que es lo que ustedes mencionaban de control topográfico, de formaciones internas con inclinómetros o celdas de asentamiento o extensómetros, la apertura de las juntas también con extensómetros y con medidores de apertura. Extensómetros hay de tipo biaxial y triaxial, ahora les voy a mostrar más en detalle. El nivel piezométrico con piezómetros abiertos y eléctricos. Los piezómetros abiertos nos referimos a los Casagrande, no sé si lo recuerdan de hidrogeología, que seguramente lo vieron, que es el que tiene el ranurado con la gravilla, con el espacio anular relleno de gravilla y un tapón superior. Después tenemos el caudal de filtraciones, que son los con caudalímetros, la calidad de las filtraciones, que medimos la turbidez y hacemos análisis químicos. Esto es bastante interesante porque muchas veces si tenemos una pantalla aguas arriba, el agua puede estar transportando carbonatos o puede precipitar diferentes cosas en lo que son los drenes aguas abajo y podemos recuperar algo que nos esté dando indicio de que algo se está viendo afectado. Tenemos, bueno, las acciones sísmicas que las medimos con un sismógrafo y acelerógrafo. Entonces, particularmente en lo que es la ocultación de las presas FRD, como ustedes comentaban, tenemos para monitorear las deformaciones. Fíjense que acá en esta imagen, no sé si llegan a ver lo que dice C2 y acá C4, son lo que les repetía antes, que son las secciones ocultadas. Cuando uno construye la presa, ya en el diseño define cuáles son las secciones que vamos a ocultar y cada cuánto, en función también de los cambios que pueda tener en el diseño y demás. Y las celdas asentimétricas son las que miden los asentamientos en el cuerpo de la presa. Después tenemos esta estructura que es el plinto, que lo mencionamos antes, y lo que es la losa, y es muy importante ver, se ubican extensiómetros en la unión entre la losa y el plinto para ver que esto no se esté abriendo y que se esté comportando de la forma esperada. Después tenemos ocultación de las filtraciones, que las filtraciones pueden ser a través de las juntas entre las losas. ¿Se acuerdan que las losas iban construyendo, en la cara de la pantalla de hormigón se va construyendo por losas, entre losa y losa podemos tener filtraciones a través de esas juntas, también por fisuras dentro de lo que es el hormigón, también en los estribos, porque el estribo podemos tener roca que por ahí está fracturada y permite filtraciones, o incluso materiales sueltos, algún coluvio, lo que sea, que permite el paso del agua. También puede ser a través de la fundación, ¿no? Si tenemos una fundación que está fracturada o una falla o lo que sea, puede permitir el paso del agua por abajo. Acá tenemos algunos elementos, no sé si llegan a ver, acá son aforadores, en B, fíjense acá que en la misma presa que les había mostrado antes, lo que son todas las filtraciones y un aforador para medir el caudal de esas filtraciones, que aparentemente son habituales en esta presa, pero si tuviéramos un incremento en el caudal esperado, podemos decir que hay algo que está fallando, que hay agua que está pasando de más, ¿no? Esta es una sección auscultada, instrumentada en una presa de tipo CFRD. Fíjense que esto de acá resume las secciones instrumentadas en esta presa. Dice, tenemos progresivas, entonces dice, en el inicio no la ocultamos, en la 200 hacemos instrumentación y puntos fijos, bueno, y define qué se hace en cada una de las secciones ocultadas. Los tipos de elementos o de instrumentos que estaríamos posicionando serían los piezómetros eléctricos, el punto fijo, que el punto fijo es de control topográfico, que habían mencionado ustedes, los piezómetros de Casagrande, que serían los que hablamos que son abiertos, las celdas de asentamiento,
los termómetros y el medidor de deformación unitaria, que es lo que mencionaba Gaby. En este caso, como es una presa CFRD, los termómetros van a estar ubicados en lo que es la parte del hormigón, que es la pantalla de hormigones. Fíjense que tenemos la ocultación del plinto, tenemos piezómetros eléctricos para detectar las posibles filtraciones por la fundación, tenemos celdas asentimétricas, tenemos acá el DREN, tenemos celdas asentimétricas acá también. En lo que es el coronamiento vemos que tenemos puntos fijos porque podemos detectar si hay hundimientos, si algo está pasando. Este sería el muro del parapeto, que les comentaba que si hay un oleaje, alguna ola que pueda intentar superar, se hace un muro en el coronamiento para que esa ola no sobrepase por encima de la presa. Puntos fijos también en la cara aguas abajo, y estas son las casillas donde están ubicadas las celdas de asentamientos. Entonces tenemos extensiómetros de tipo triaxial y biaxial. Ahora vemos lo que es la instrumentación del plinto en esta presa particular. Vemos que los extensiómetros biaxiales están ubicados en donde el plinto tiene las juntas, y los triaxiales están ubicados en la triple junta, por eso son triaxiales. Tenemos, imagínense la tercera dimensión en una unión en donde esta losa se junta con la siguiente losa de al lado. Entonces ahí tenemos que medir la diferencia entre la losa y el plinto y entre las losas. Entonces en esas ubicaciones que tenemos un triple juego, tenemos que ubicar un extensómetro triaxial. Después, para lo que es la ocultación de las presas de hormigón tradicional y las HCR, esta es la construcción de una galería de inspección que se suele hacer, que tiene que permitir el paso de una persona, ¿no? Y muchas veces el paso de equipos, entonces se diseñan con un tamaño en función de lo que queramos medir en esa galería. Acá tenemos, bueno, de nuevo repetimos la termocupla porque es una presa esta de hormigón, entonces vamos a tener termómetros, necesitamos medir las temperaturas, los extensómetros en las juntas, porque las presas incluso de hormigón tienen uniones entre monolitos. Fíjense que tienen la unidad 4, la unidad 3, y en el medio tienen una junta, y estas juntas se pueden monitorear con este tipo de instrumentos para medir el juego que hay entre un monolito y el siguiente. Este es un diseño de un piezómetro abierto de tipo casa grande, con el caño que acá es cerrado, acá tenemos el ranurado, tenemos el tapón para que no permita el paso. Es un diseño nada más, existen varios en función de las profundidades y los tramos que queramos medir. Y para medir lo que son los inclinómetros, tenemos péndulo para observación de movimientos horizontales en las presas, se suelen ubicar en la galería de inspección, junto con el drenaje, dispuesto para aguas abajo de la misma, el cable de acero anclado en las proximidades del coronamiento de la presa, y el cable se extiende hacia la galería inferior a través del orificio realizado en superficie con suficiente precisión. Acá tenemos una foto del péndulo. Fíjense que es un elemento de precisión. Tenemos este péndulo está unido de un lado y otro, y vemos cuál es el desplazamiento, y se lo mide en este triángulo que está graduado. Y el aforo de las filtraciones, el agua que filtra es colectada por una canaleta que está ubicada en el piso de la galería, en la cara aguas abajo, y es conducida hasta la salida. Entonces así aforamos cuánto es que está filtrando, y vamos viendo si hay un incremento de ese caudal. Bueno, al finalizar la canaleta se pone un vertedero aforador de tipo triangular estándar en B con 90 grados de apertura. Y acá tenemos una foto. Esto sería la galería, estos serían los drenes, y acá vemos el aforador. Y el limnógrafo, que es el que mide el nivel del embalse,
del lago que estamos generando, ¿no? Que es para el registro de niveles de agua en la presa, que se realiza mediante dos reglas limnimétricas ubicadas en el paramento de aguas arriba, sobre las cuales se realizan las lecturas puntuales para llevar su registro. De esa forma que vamos a ver si el agua embalsada está superando los límites y si necesitamos abrir, si habilitamos vertedero, descargador de fondo, demás, para aliviar un poco la carga del agua del embalse. Y acá repito nuevamente dos diapositivas que habíamos puesto en lo que son los taludes, en la clase de taludes, porque las presas también tienen taludes, entonces volvemos a repetir lo que son este tipo de monitoreos, que es el punto de control topográfico, que poníamos algo que tuviera suficiente peso, con un ojo, y llevábamos el control de las diferencias que hay en variación norte, en variación este, en la cota, y, y nos da un azimut resultante del vector de movimiento. Y bueno, el inclinómetro, que en este caso, bueno, repito, es un torpedo que tiene estas rueditas, tiene un cable que está ranurado, que tiene estas marquitas, estas mosquitas cada 50 centímetros, se lo baja por un tubo que tiene estas ranuritas, se lo baja el eje, se lo tiene que orientar en función del movimiento que esperamos que ocurra. Entonces bajamos este torpedo, acá, lo vamos parando cada 50 centímetros, o sea, llegamos al fondo y lo vamos subiendo cada 50 centímetros, y ahí vamos tomando mediciones. Lo que cada 50 centímetros lo que estamos haciendo es más o menos una medición de control topográfico, porque en realidad cada una de estas líneas de colores que ustedes ven en este gráfico de acá arriba representan una medición de cada día, y en función de cómo cada punto se va registrando en los diferentes días, vamos viendo dónde se está produciendo el movimiento. Y bueno, eso era todo.